Đằng sau này, đằng trước này. Cái này à? Cái này là đằng trước này, cái này không phải. tốc tỉ pay sa, đing nả khuôn tông tốc tông pay tốc, khuôn nả nơng pay tỉ tơng tốc tắc tơng nạp tê tơng căng ca tổ têng căn sung tổ bản. Pay tỉ tơng tốc nặm phẳng rư tơng đặt tổ tỉ rư tơng sa khuôn. Sa khuôn sa vi lục tỉ hoảng sa tai tỉ đinh tỉ sa ba ét têng tỉ. Nả hâu khuôn lục mư tang cắp đảy san, khuôn tăm mư tang sơng đảy ron, khuôn nơi du tang cắp tỉ nả. Du tang tơng tỉ lai tang sứt khuôn ma chinh tỉ chứt tưng ma đô khuôn lăng ma tỉ ma lăng têng tỉ thoi a thoi ma khuôn lăng ma sơng khuôn. Thoi ma khuôn lăng lục tang tỉ tay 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 tắc tắc khuôn lăng ma tay tắc nung tay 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 tưng nả ma tưng tang tưng tay a khuôn nơi ma cha lơn lâu bánh. Đing nả tỉ tốc tỉ pay sa, đing khuôn khủng tốc tông pay tắc ba khuôn nơng pay a tỉ tam phả kiêu kheo phả. Khuôn đông quang đông khuôn cốc may lông cung may cai. Khuôn tam phả piêu piêu phả plep khuôn đao hú đi păn năn nả khuôn tha văn păn toi khai tốc khai pay sa. Công tốc công pay thắp ba khuôn ơi, lục liu hô hoang la cha. Tai si ninh đang si ninh đảy si sếp pết chơ hí ninh na si. Khuôn lục du tang cắp pơi ma tay a đảy khuôn tam du tang lung đa ma thôn. Du đông quang ma tay du đông mông ma thôn, du cốc may lông cung may cai, du tam phả piêu piêu phả pep, du đao hú đi păn nơi ăn. Du tha văn păn toi khai tốc khai tỉ ma, khủng tốc khủng tỉ thôi. Đi ơi a binh ma pay tỉ chai păn nô, phọc binh nhăng qua ô păn tam. Binh ma pay păn mô sa khuôn nô, phọc binh pay păn tam sa vi a khuôn lục liu a hoang cha tai ết a ninh. Đảy a tỉ sếp pết tin tỉ khuôn nơi du păn nô ma tay păn tam ma tỉ tỉ tỉ. Binh ma tỉ tốc tỉ pay sa, binh khuôn khủng tốc khủng pay tắc. Khuôn ơi, du sa a du na ư du a pay. Khuôn ơi khuôn đi khuôn tam lục liu hoang cha, du sa sa ư ma la pay. Nai khuôn tam lục liu hoang cha, du quay quay la ma thôn na, tam tích khuôn ma tính chi tích minh ma đô. Nảy ha văn chưng kin, chưng kin giờ nảy con phọc bình chỉ nảy con phọc mà. Thầy a kia hư cha lầu hết cốc tam lầu a, thín công tào ha đinh hết bầu a ta hâm pang a. Tam đô lúc bên pay kin khăn tam tàng con nam pay kin đi sang một văn đi ha là bạn ở đây a. Văn nơi văn súc đây là văn nào a, lục điêu a hùng cha tay chi ninh đang chi ninh a, đây a chi chích pết đôi a linh chi a. Pay cắp kin độc bao hổ lư cha tay ết đang đang ết ninh đây cha. Tuần a văn này kin bộ con non bộ đây a, lục điêu chấp tàu đây chi khay đơ thân chấp bừng thái tô ma chấp bừng. Ban tay ăn chang khảu tản mà ban pắp pắp kê lảu pay sa tay lông pay thắp. Tay kê ư cha bêng mà mi lai tay lông mi lăm mà. Tam đơ phan bêng mà thếp phan tay lông ô khai tốc khai pay sa quan công tốc công pay sa vi ơ. Tay kê pay sa đảy vi coi mà sa đảy phan coi thoi kin vi bố au vi à khân nơi đai ơ. Kin căn bố au khân à khân ăn à chư lục đốc cây hùng cha lâu coi nai chư khân cham lâu coi dang à. Au minh chi à mà hư păn à au minh păn mà hư à. Bêng mà khai tốc khai pay sa phan lô công tốc công pay sa vi à. Pay tang tắc chắp lô lông pay tông lay phước sa pay tông nà phước sa păng. Pay tỉ tang đăm đắp đăm đi đăm tỉ đăm lai pay tê tỉ à. Lay păn ta nà păn đang pay tỉ công ăn mô cô hên nà. Khai tốc khai pay à sa quan lô công tốc công pay sa vi à. Quan nơi lúc liu hùng cha tay tỉ ninh đang tỉ ninh tỉ chếp ết tôi à linh tỉ à. Dù tăng cắp mà say dù tăng lông mà thôn. Dù tỉ phi đếp tăng ngầm phi phân tăng ngân pháp nhan tăng tòn tông tốc tát tông ngà nà pơi xê à. Tông căm pia tô teng căm sung tô bản tông tốc nằm khắm lư tông đặt tô chiu tông tông thái tông đảy bố pha tông nà bố phơi nà. Lần này tham ngốt lần gì hà pơi vi mà păn pơi khăn nà mà hư lục liu hùng cha thi chích tết tơi à linh pi à. Khăn ơi khăn lăng mà tí mà say lô khăn lăng vinh là mà thôn tí này bố bên kinh cá đinh này bố bên dung à. Khai tốc khai khăn lăng mà là tí mà không tốc không ơi khăn lăng vinh là tí thoi à thoi mà khăn lăng mà là say ơi quan à. Thoi mà khăn lăng vinh say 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 pháp mà tu lăng lúc lâu à nhăng eng ơ mà cha lơn lúc lâu à nhăng say à. Lần này khai tốc khai bên nhà pháp với à pay ơ xa. Bên say lông hư cha lâu pay đòn à khai tốc khai à pay say không tốc không la pay thôn à. Bơ̆n nưng pay tỉ à nê phi thai ai bơ̆ng sa khăn ô pay bơ̆ng lăng bơ̆ng đai bơ̆ng tai bơ̆ng sa bơ̆ng hùng cha nhà hùng trinh à. Ta óc ngắm thun nên ta mi ngắm thun thổ thun phi mư păn mô ô à păn nơi sam à. Lần này păn lúc lâu bao lúc tu à pay à tỉ phi thai ai bơ̆ng bơ̆ng lăng bơ̆ng đai bơ̆ng tai bơ̆ng sa bơ̆ng hùng cha nhà hùng trinh à. Păn nơi du tỉ phi thai ai bơ̆ng ta óc mà say ô du phi thai ai bơ̆ng ta mi mà thôn tam thếp păn khăn đăn mà là tỉ mà. Cũng tốc công khăn lăng minh là tỉ thoi ô tỉ thai bố bên kinh mà lơn bóc lơn đai phi thai ai bơ̆ng bố bên du gơ. Thai kê ơi mi kim ngân pay tang mi ngân vàng pay đon. Ngân tay pay đon khăn ô sen sai pay đon phi khăn ơi chip ngân tay tỉ mà say à chip sen sai tỉ mà thôn à. Khăn ra khăn ni khăn tham păn lục đau pau lục tu cha tỉ chip bất tình tỉ ô khai khai khăn lăng mạ mà say ô khăn lăng minh mà thôn à. Minh mà tỉ tốc tỉ pay này à, không tốc không là pay thôn pay tưng tỉ păn lô ô à păn nơi sam à. Lào à tam đi lục pay păn mô đảy gian păn tam đảy gian pay tỉ tắm đen keng tắm mơ à. Păn nơi khăn lăng mạ mà say du păn sam khăn lăng minh mà thôn à. Say kê khăn đông quảng đông lung khăn cốc máy lung cung máy cài khăn tam pha phiêu phiêu pha phép khăn pha phép sa khăn khăn pha đằng sa vi. Khăn đau đi păn à khăn ta bắn păn tôi khai tốc khai pay ở xa ở quan à. Công tốc công pay sa vi lục liu ơi hùng cha tay chi ninh đa chi ninh đa đảy chi chip ết tôi đa linh pi à. Khai tốc khai mà say công tốc công đa mà thôn à khăn lăng mà tỉ mà say khăn lăng bình mà thôn. Say kê lời à khoan khoan nó say lùng khoan vi. Khoan vi lúc liu à hùng cha. Đảy thi đi bắt tôi lin pi dú tông phong nam phong phắc phong thảy phong chung gang thi có phả cốc băn nảy mà say nảy khoăn tam mà phôn. Khoăn ơi, băn nảy bố mà cung mà bố đảy, bố mà cung bố đảy. Say pháp lông lức tổ soi cheng, say lung lông eng soi chiều au minh chi ya mà păn au minh khoăn na mà thôn na. Ngân nảy nhà pháp mi kim ngân na pay tang, nhà Thái mi ngân vàng pay đon. Ngân Thái pay đon khăn ô sen sai pay đon pi, khăn ết khăn ni khăn sa mô lốc điu cha đảy thi ết tin pi. Hôn ni khăn năng mà ti mà say hôn tim khăn năng binh mà thôn tông phong nam phong phắc phong Thái phong chung gian. Thi có phả cốc băn khăn năng mà ti mà say khăn năng binh mà thôn sam vi mà păn mật păn mẹ mà păn phèn păn tô cá mà păn mật tòm lô khăn ơi mà păn tô tòm môi lăng. Say kê khoăn khoăn tay lô khoăn vi ô khoăn vi khăn năng mà mà say lăng binh mà thôn bố lô ti lô thắc păn bố lô ti tăng thắc ti. Khăn năng mà ti mà say lăng binh mà thôn khăn ết khăn ni khăn sam lục liu hùng cha thi sít bết tin ti. Khai khai khăn năng mà ti mà say lăng binh mà thôn mà lô hai bố phương mà tăng lông thăng khoai mà khâu săn thổ ki mà khâu tam thổ công. Mà khâu cố lung lau hù bản cố ngạn hù son sít ti ti đôi sư tử bưa. Ti chân bằng tường Trung Quốc còn công bản cố năm mế nai bản cố cai mế cun thổ ki cun nụ bản kinh đơng nụ cổ hù thân kinh đốc. Kinh đi mư thân ti thạc bản thân san thạc khâu khâu tu lang lang mư khâu tu đai khăn sít mày bay khăn đai chết phần. Mư khâu lươn ngoa thi phung lươn vông thi cốc lươn đầu cha nhà lưu tinh lô than sít phần mư tin phúc bưng tha. Thi sít phần núi mư tin pha bưng thai mư tin phúc cõi non nụ mon cõi du than sít phần mư nhấp xác đáy lên nhấp tân đáy lên. Nà cái bố on cương trang ngân bố on cao than sít phần mư chính chi đít mình mư đô khăn mà mà khăn. Cái này cái khăn phải tỉ công tam nhá nè. Than sít phần mư chính ngô thi đít mình mư đô. Bưng lăng bưng lai bưng tai bưng ta bưng hùng cha nhà ông chính ta óc ngăn thôn lên ta mi thôn cô. Thôn khi mư phần mộ phần sa mư đi ma pắn phần mà khăn đất khăn nhị khăn ta mư thỉnh pèn pơi đây pèn câu. Nà cái bố on cương trang ngân bố on cao than sít phần mư chính minh mư đô. Lục điêu hùng cha tay a thi đinh đang thi minh đảy a thi sít pét tây ninh thi. Tay hí kê cao khoăn đảy vi ma păn khoăn đảy khoăn ma than sít phần mư chính thi sít minh mư đô. Vi ai mư nhấp xác đảy leng mư nhấp tân đảy mẻng nà cái a khay tỉ đảy mau tỉ tân nô kinh khẩu tỉ ban pắc kinh mắc tỉ ban cô. Điêu đắc bố đảy păn sai păn sa ca sang ngân pay mư bố păn za păn song bố đảy păn gian pay tờ khoăn ơi pay mư bố đảy păn lơ pay nư. Pay a kê khắt pay phi điệp tăng ngắm phi păn tăng ngân pháp gian than tòn phất pay trường tốc tát đôi trường đạp đê bóng vang. Khra pay trường căm ta tô teng căm sung tô bản trường tốc nặng khẩm lơ đặt tô tiêu trường khra pay bưng lăng bưng lai bưng tai bưng ta bưng hùng cha nhà hùng trinh. Khra pay tai ta thun riêng phi thun linh nâng cúp ao lúc mình pay căm môn păn pay cổ tai ta hùng cha ơi pơi vi mà păn sam ngột măn ni à pơi khăn ma ư. Ma ư lục sao ao wa hùng cha tai thi đinh đảy thi sít ết đinh pi pay mư thỉnh pèn pay đảy pèn câu kém tây sư thư đảy hèn. Hăn nay non tâm ngập non đinh na cái a bố đảy chếp tờ đảy chăng hăn bố đảy khay đơ thân. Thầy kê câu khắt pay đăm cung đăm mê hử lu cha đăm kê đăm on đăm con đăm lăng thinh cung thinh pô chổ cung chổ pô cốc pay chăm đăm đăm cha đinh nổ lu cha. Lao nai ngắm tâm trung phết lăng ba sa lăng đảy lô lao đảy chi bi đảy quay ô kê tiểu trai ai tiểu sực. Kê sực pan đau hô kê sực pô tỉ lăng kê sực đếc tôi đau đăng. Hư sắc khay bên na lục liu a hùng cha.